Manns lögðu leið sína í Laugardalshöll í gærkvöld til að hlýða á tónleika Bjarkar Guðmundsdóttur á vegum smekkleysu og listahátíðar. Nú er klukkan 8:30 og tónleikarnir eru hafnir hérna inn í höllinni. Björk er þó ekki stigin á svið, hún kemur á svið 9:00, en greinilega eru flestir komnir inn og höllin er að fyllast. En það er eitt sem er óleyfilegt og frábrugðið frá tónleikunum með David Bowie í gær. Sjónvarpsmyndavélar eru ekki leyfðar í húsinu. Annar augljós munur á þessum tvennum tónleikum var að meðalaldur gesta hjá Björk var talsvert mikið lægri. En það sem það var með öllu óleyfilegt að mynda í höllinni í gærkvöld, sjáum við hér af tónleikum hennar í hittifyrra og líklega engin sjónræn heimild til frá tónleikunum í gær. Hvað það, þegar hljómsettin Plate var búin að hitta upp fyrir Björk 9:00, heyrðist í kunnri franskri barnagælu á sviðinu og var þá á ferðinni Sindri, sonur Bjarkar. Örskömmu síðar hóf Björk tónleikana við mjög góðar undirtektir. Eftir að hafa leikið lög af plötunum Debut og Post í rúma klukkustund, lauk hún hefðbundinni dagskrá með laginu Hamingju sem sprengja, sem íslenska nafnið á Why I'm Not Happy, en Björk hafði þá sungið öll lögin á íslensku. Hún var ákaft klöppuð upp en baðist undan því að syngja síðasta lagið á ensku, enda væri það ekki eftir hana og því samið á ensku. Þetta var lagið It's Oh So Quiet, sem eingöngu var flutt með undirleik harmoniku og sungu þá þúsundur aðdáenda með. Á meðald tónleikagesta í gærkvöld var Vigdís Finnbogadóttir, forseti Íslands, enda einlægur aðdáandi Bjarkar. Og fjöldin þvílíkur að við senuna féllu margar stúlkur í yfirlið þegar að þær vildu koma sem næst átrúnaðargoði sínu, Björk Guðmundsdóttur. Það hafði ekki verið búist við því að forseti Íslands yrði viðstættur þessa sýningu. Langfrægasta Íslendingsins þessa myndir, en Vigdís kom sá og sigraði. Og þessar tvær konur áttu hug og hjarta allra þeirra sem voru viðstaddir þetta eftirminnilega kvöld í gær, þegar Björk rak verðugan endanhút á þjóðhátíðarhöld og listahátíð. Sem sprengja því ég elska þig hamingju sem sprengja en hvar er þú Frú Vigdís Finnbogadóttir forseti Íslands var viðstödd tónleikana og ræddi við Björk að þeim loknum og það var ekki annað að sjá en að vel færi á með þeim